Mbukeli, ihora lesithathu lohlelo i-Ekhaya Jikelele. Kuningi ke sesikwenzile lapha ohlelweni Ekhaya Jikelele. Sikhulume nosomlomo waseGauteng uNtombi Mihwe ngenkulumo ezobe ibhekiswe ebantwini baseGauteng. Sabe sesikhuluma ke futhi nosolwazi uBheki Mngomezulu. Sikhuluma naye ke ngomqulu wezethembiso zokhetho obewethulwa yiqembu iDemocratic Alliance lapha ya ePitoli e-Union Buildings. Omunye ke uthe ke, "My teacher told me the difference between Gmail and email is that Gmail uses generator while email uses electricity." Hayi. Ni Mbukeli, igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Sibonge kakhulu ngokusihlanganyele kanye nathi la Ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu noxolo wakaMwali. Mbukeli ke ngoku singena kwiyure yokugqibela yenkqubo yanamhlanje, singalibasanga masithi sixatha kumanqaku esikuphathele wona. Nathi ke inkulu baphathiswa yaseRhawutini uPanyaza Lesufi kunye nasibasentshona okanye neyasentshona Koloni uAllan Winde baza kwenza intetho malunga nobume bamaphondo wabo namhlanje. Namhlanje ke ngumhla wokugqibela wokuba umbutho i-ANC inikezele ngeerekhodi zayo ezipheleleyo zokusasazwa kwabasebenzi ukusukela ke ngomhla wokuqala kuJanuwari ka-2013 kumbutho ke we-Democratic Alliance. Kunintsi, mbukeli, esakuphathela ke wona nje kubeni ke siyiqwela siyiqongqotha le yure. Singalibalanga kaloku, mbukeli, into yokubana sibane sikuvisa kamnandi, sikuphathele nembongi ezawuthetha zichukumisa isazela, uzive nawe xa uphuma phandle uqonda uba ya, ndizethembile. Sinjalo ke apha Ekhaya Jikelele. Ndim lo ke uNonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye, Kholosa Kalubisi, uMadlongothi, uMazipha, uMamshukuma ozondwa ngezakhe izinto. Masijonge, mbukeli, eziphala phambili kule yure. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi nowase-Western Cape u-Allan Winde bazokwethula iy'nkulumo ezimayelana nesimo sey'fundazwe zabo namhlanje. Undunankulu wesifundazwe i-Western Cape u-Allan Winde ulindeleke ukuthi ethule inkulumo yakhe emayelana nesimo sesifundazwe iSOPA khona namhlanje. Le nkulumo uzoyethula ehholo lalapha ya eKlippiesdal ePaarl. Phakathi ke kwezinye zezinto okulindeleke ukuthi ke akhulume ngazo udaba lohlelo lokucisha kogesi, ukwentuleka kwamathuba emisebenzi kanye nokudlanga kwezigameko zobugebengu. Kanjalo ke nondunankulu uPanyaza Lesufi naye ulindeleke ukuthi ethule inkulumo ayibhekiswe ebantwini baseGauteng khona namhlanje. Intetho yobume bephondo ivula ikroba lokuba inkulumbuso inikeze ingxelo kubemi ngeengxubakaxaka ezixananazileyo, inikeza iimbono ezimayela nomsebenzi karhulumente wephondo, yaye lithuba lokuba urhulumente wephondo abeke lubala umkhombandlela wamanyathelo abaza kuwathabatha enguqu. Abahlali mbombozone zephondo bayakhuthazwa babe yinxalenye, bave ukuba iza kubachaphazela njani kwimo yentlalo yemihla ngemihla. I think the crisis that we are all facing and we are crying about is the load shedding. That is number one. And also to get rid of the shacks. Because as you can see here in our area in Langa, there's a lot of shacks surrounding. Abahlali bakwaLanga banethemba lokuba inkulumbuso iza kuzibhengeza izicwangciso zokuphuhlisa ugqithiso lweenkonzo. In the Western Cape, it seems we stay in different provinces, even though it's one province. People in the township seem to be living in another province, even though they're in the same province, in the Western Cape. Because what we experience, more especially in the township, we find that water gets switched off. Amacebo wokuvulwa kwamathuba engqesho nawo angumnqweno ongundoqo. Government, if he can save for us for the jobs vacancies, even a way to make for us the IT, especially as we are sleeping outside here under the bridge. Because if we go in there to the Department of Home Affairs, yeah, they said no, we must pay something, but we don't know where we're going to get it because we're unemployed. Ukanti abahlali basezigadini bathi balangazelela ukuva amanyathelo wokuvuselela isidima sabantu abangenamakhaya abahlala kwiingingqi ezingqonge umbindi wedolophu. I think especially in the CBD, what I've seen in the past few years is an increase in homelessness, and I really don't feel like the local government is doing much to help with that. These people are really struggling. People talk about crime, but you've got to look at the root of the problem. IPaarl eBoland ichongiwe ukuba ibambe le ntetho yobume bephondo. Namhlanje ngumhla wokugqibela wokuba i-ANC inikezele ngeerekhodi zayo ezipheleleyo zokusasazwa kwabasebenzi ukusukela ngomhla wokuqala kuJanuwari ka-2013 kumbutho we-Democratic Alliance. Oku kuza emva kokuba inkundla yomgaqo-siseko yakhaba isicelo sokugqibela se-ANC sokubhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo esiyalele ukuba inikeze ngeerekhodi ezipheleleyo zingaphelanga iintsuku ezi-5 zokusebenza. Kanti umbutho ye-IFP ithi iqinisekile ukuba iza kubuya nempumelelo kunyulo kwiphondo laKwaZulu-Natal. Eli qela lithi indlela eliqhuba ngayo kunyulo lovalo zikhewu olubanjwe kutshanje kweli phondo luphawu lokuba abahlali bephondo laKwaZulu-Natal bafuna utshintsho kulawulo. Kanti i-IFP ibibambe irali eThekwini izolo ilungiselela ke irali yayo yokuphehlelela umqulu wezithembiso neza kubanjelwa kwibala laseMoses Mabhida ebutsheni bale nyanga izayo. Okukhulu kunako konke ukuthi sizothi mhla ka-10 March kuwo lonyaka sonke sobe seMabhida. Therefore today I just come here to Durban full of hope for the future. This hope has been built on what we have seen and heard from the people across KwaZulu-Natal. They have told us through their votes and through their voices that change must come to KwaZulu-Natal. And I'm here to tell you that change is coming. It is coming not only to Durban, but to KwaZulu-Natal and to the world of South Africa. It is coming with the next election, just a few months from now, but it is, in fact, already change is here. Umholi we-Change Starts Now uRoger Jardine uzokwethula umqulu wezethembiso zokhetho leqembu lakhe eKliptown eSoweto namhlanje. Lokhu kwenzeka njengoba izwe lilungiselela ukhetho luka-2024 ngosuku olusazomenyezelwa ngumengameli uCyril Ramaphosa. UJardine wethula leli qembu lakhe i-Change Starts Now ngoZibandlela uyibophezele ekutheni uzoletha uguquko kwezomnotho ngokuthi akhe amathuba emisebenzi ahlinzeke umphakathi ngezidingongqangi aphinde kaqinisekise ukuthi uhulumeni usebenzela izakhamuzi. Phakathi kwabanye babantu abayingxenye yaleli qembu kukhona nowabe eyingwevu ye-ANC uMurphy Murobi, ummeli wamalungelo abantu uNicole Fritz kanye nesishoshovu samalungelo abantu uMark Haywood. Kusenjalo ibanja kwiziko loluleko laseMangaung elilawulwa yi-G4S eBloemfontein lixelele ijelo lendaba i-SABC ukuba i-G4S ifuna ukuchitha intlaninge yabasebenzi ekudala beqeshwe yile nkampani phambi kokuba isivumelwano sayo nesebe leenkonzo zoluleko siphele. Udliwano-ndlebe olukhethekileyo ke nejelo i-SABC ibanjwa uZwelinzima Nqurhu lityhola ke amagosa phezulu ngokubandakanyeka kubukrelemnqa obuququzelwe ngobuchule buka ina-ethe wemali nengqesho kwanokufuna ke intlawulo yokhuseleko kumabanjwa. Uzawuthi kangoku abasetyhini abane abatyholwe ngokubandakanyeka sele begxothiwe. Kuzotywe umfanekiso worhwaphilizo olunobuzaza. Amagosa lenkampani ilawula lentolongo atyholwa ngokupheka iyelenqe lokugxotha abasebenzi abanenkonzo ende kule nkampani. Eli yelenqe libandakanya ukusetyenziswa kwamabanjwa ukulobela amadindala angabasetyhini kwezesondo ngenjongo yokudyobha la madindala ukuze anganikwa intlawulo yomhlalaphantsi xa ngabe efunyanwa enetyala. Uthi lamanina angamaxhoba ngenxa yethuba elide lokusebenza ukuba aba bantu bayahlala de isebe lenkonzo zoluleko longame okanye de bafikelele kwintlawulo yomhlalaphantsi, i-G4S iza kubabhatala imali eninzi. Ijelo lendaba le-SABC libone iinkcukacha zebhanki zebanjwa ezibonakalisa elibanjwa lihlawula amagosa aphezulu e-G4S aliqela, kuquka intloko yezokhuseleko, umphandi wangaphakathi nabanye. Isitatimende sibonisa ukuba intlawulo yokugqibela yenziwe ngoLwesihlanu ogqithileyo. Isebe lezoluleko lingqinile ukuba liphanda izityholo zokuba amagosa aphezulu afumana intlawulo kumabanjwa kule ntolongo. As a department, we're quite comfortable with the work that we've been doing, and all manner of allegations that we continue to receive, indeed, we do attend to them. But the progress is quite big. Iziko loluleko laseMangaung lidume ngokuba yintolongo apho umdlwenguli nomgebengi uThabo Bester waqhawula khona kwekaCanzibe uMeyi ukutsho ngo-2022. Kutyholwa ukuba abasebenzi bale ntolongo babeyinxenye yelo yelenqe elalibandakanya ukuzotywa komfanekiso wokuba uBester wazibulala ngomlilo ngokuthi kusetyenziswe umzimba ekukholeleka ukuba ngokaKatlego Bereng. Ukanti ke uBester uza kuvela enkundleni ephakamileyo kule veki kunye nathandana naye uNandipha Magudumane nababengabasebenzi bale ntolongo. Njengamanje ke mbukeli kasiqu ngaseyidolo, siyabuya emva komzuzwana. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ewe kaloku ngumvulo uyawuqonda kaloku into yokubana apha ekhaya jikelele sijijigiya sikuphathele iimbongi. Sindwendwele ke namhlanje nguye uSunny Boy Mahlangu. Kanti ke mbukeli uyayiqonda kaloku into yokubana ubomi ngamajingiqhiwu siyehla siyenyuka. Kanti uSunny Boy umemelela into yokubana masibuyele nembo ngembongo wakhe othi indlela. Qonga lelakho. Ngihamba ibanga elide ngithi ngifuna ukufunda ngempilo kulomhlaba. Kodwa ngikubone ngamehlo wami nenguzwe ngeendlebe zami kuyangisabisa. Endleleni ebengihamba ngihlangane nalentombazane engenze ngazizwa ngishawa uvalo. Lapho ngitshela ukuthi abazali babo asekho emhlabeni, ibibuthakathaka nasempilweni. Ithi kumina izamile ukuphilisana nabomndeni kodwa ibisiphenduka inhlekisa ingakho namhlanje izithole semgaqweni, izama ukuziphilisa ngokudayisa ngokwesitho. Ithi nasesikoleni ayiqedile, iyeke ngenkathi iqeda ukukhulela ingane kamalume wayedlengula. Ithi abantu bayigxeka ngendlela ezama ukuziphilisa ngayo, kanti abazini ukuthi akusiwona wonke umuntu ophila emgaqweni ozenzile. Ithe ngakaqeda ukukhuluma ngathi cha ntokazi ungabusaqedela indaba yakhe ngizwisa ubuhlungu. Nalendlela ekumele ngihambise yinde, ngavalelisa. Ngase ngiyaqhubeka nendlela yami. Ngithe ngingakafiki nakuphi ngafica umfana omncane ubehlele eceleni kwendlela. Uma ngimbuza yabo mfana kwenziwe njani wahlala wedwa. Uthi kumina cha mfowethu ungabusabuza ungibona ngihlelana ngishawa umhlaba. Impilo engiphila kumele ngabe ngiyayiphila. Kuba ngizange ngilalela abangani. Ngabe ngihamba ngeemoto zikanokusho ngihlale endlini eyisithabathaba. Phela bengungqondongqondo esikoleni ngihamba phambili efundweni. Bangithatha abangani bangifaka edakamizweni. Abadala uma bengikhuza ngahlele ukubalalela. Namhlanje ngidobhadobha amathini emgaqweni nasegangeni kuze ngithole kuya ngasethunjini. Uthi inkinga ukuthi ningilethu sisitshela ukuthi siyazi singazi. Sithi silitholile ithuba sidlale ngalo, sikhohle ukuthi emhlabeni sivakashile empilweni nesikhathi sizibolekiwe. Mawusangabazi isikhathi asimanga makhamba amalanga nensuku zokuphila ziyancipha. Wathi eqeda ukusho njalo, sabe sehla ngehlathi inyembezi ebusweni bomfana. Mangithi ngibuka phansi icathulo zami bese sigcwele udaka lwenyembezi zabantu abaningi. Ngendlebe zami bengizwa ikhala ezihlukile zabantu abahlukile abakhala ngezinto ezihlukile. Bengizwa isikhalo sesifazana okhala ngokuthi akazalanga wabula amathumbu esho ngosizi. Bengizwa isikhalo sesifazana wesifazane okhala ngokuthi umyeni wakhe usuwaphela kwisigqila sotshwala, yena usexolela ukuthi endlini kulale kungadliwanga kunokuthi nalele ngaphuzanga. Bengizwe isikhalo sosilisa okhala ngokuthi usuwaphela kumngane nezindonga zasejele, yena akalazi ngisho liphuma noma lishona ilanga, ngoba boshwe licala ngalenzanga ngesimanga sentombazana amqambela amanga yathi edlungule kubeni bavumelana. Bengizwe isikhalo sekhehle elidala elikhala ngokuthi abantu sebalahla isikompilo bakhohlwa imvelaphi yabo, bakwazi ukukhafula amagama esiNgisi kodwa bohlele ukukhafula amagama ey'thakazelo zabo. Lithi libuhlungu ngey'ngane ezikhulele enkathini yamanje, ngoba ziyokhula zingazi ukuthi zingobani zivelaphi na. Nala endleleni mangilibele ngihamba bese nginyathela ngokucophelela, ngihamba nangokuqaphela, phela le ndlela ibihlaba inameva, kodwa bengibona abantu begijima kuyona bethi bona sebekhathele inhlupheko, bafuna impilo esheshayo ngoba behluleka ukulinda. Abaningi babo bahlulekile ukulinda, abanye baze bagaxa intambo emqaleni bazilungisa esihlahleni kwaphela ngabe emhlabeni, ngoba uhlelo kwaxazulula inkinga zabo empilweni. Kodwa bakhona bakubonile ukukhanya. Inkinga ukuthi bona basuke bakhohlwa bebe benabo ebumnyameni. Uzungisize mntansi ekhaya uthi masondele ekukhanyeni ngoba khohlwa nabo ebumnyameni, ngoba umhlaba uyafana nesondo, uyajikajika. Namhlanje kukhala mina, ngakusasa kukhala wena. Ngisho kwawona umhlaba sawusinda ngokunyathela, kodwa ngakusasa ubuyisinde thina masesileli ngaphansi kwawo. Ningixolele bakwethu, angikhonanga ukuyiqedela le ndlela, ibinde kakhulu, kanti futhi inyawo zami sesimanxebanxeba zigcwele ibazi zami efa lomhlaba. USunny Boy imbongi ejulile lo. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi-ke usahlanganyele kanye nathi. Ewe, sibulele kakhulu mbukeli, asiyonto ngaphandle kwakho. Kanti ngokumbukeli sijonga kweziphala phambili pha kumaphephandaba. Xa siqala ke mbukeli sizawuqala ngalo iphephandaba iSunday Times. Lelinesihloko ke mbukeli esibhaliweyo esithi DA wants ANC leaders arrested. Kanti ke mbukeli iDA ifuna iinkokheli ze-ANC zibanjwe ngomba wokusasazwa kwabasebenzi. Kanti ke mbukeli umbutho weDemocratic Alliance uza kuya kwinkundla yomgaqo-siseko. Oku ke kungakhokelela ekuvalelweni konobhala jikelele we-ANC. Sithetha ngaye kaloku uFikile Mbalula ngenxa ke yongathobeli umyalelo wangaphambili wokuba anikezele ngeerekhodi ezigcweleyo zekomiti yokusasazwa kwabasebenzi. Kanti ke mbukeli umbutho we-ANC uqaqana nexesha ukunikezela ngezingxelo, kuquka ke imizuzu yeentlanganiso zonyaka ka-2013, i-email kunye nemiyalezo wakhe uWhatsApp. Mbukeli ke kulolu daba okuhlalukayo ukuthi imithombo engaphakathi laphaya kwi-African National Congress idalula ukuthi uma kuqokwa abazojutshwa ey'khundleni zokuphatha emnyangweni kahulumeni kuyaye kungabi naso isikhathi sokubhala amaminithi malungana nalezi y'nqumo. Le mithombo-ke ivezelele iphephandaba i-Sunday Times ukuthi isizathu esenza i-ANC ukuthi ihluleke ukuhlinzeka i-DA ngale mininingwane yingoba vele ayikho imininingwane yokujutshwa kwamalungu eqembu ey'khundleni zokuphatha kuhulumeni. Mbukeli-ke udaba lokuthi i-ANC bakhetha kanjani abazongena ey'khundleni zokuphatha lusematheni kakhulu, kwazise phela kukhona abakhala ngokuthi iningi labo lisuke lingenawo amakhono afanele okwenza umsebenzi othile. Ngaleyo ndlela-ke kuba ney'khalo zokuthi engabe indlela i-ANC ekhetha ngakhona abazophatha kuhulumeni inamthelela muni ukuthi umnotho wakuleli untengantenge. Uselapho ke Mamtshali, ngoku sikhila kwenye ipage, singena kulo ke iphephandaba elithi The Star. Kanti ke xa sijonga ke mbukeli kwiphephandaba i-The Star eliphala phambili ngesihloko esithi Malema slams CR for deploying SANDF soldiers in the DRC. Mongameli ke we-EFF uJulius Malema usigxekile isigqibo sikamongameli uCyril Ramaphosa sokuthumela ke amalungu ombutho we-SANDF eDemocratic Republic of Congo. Kanti ke mbukeli yobe kanti utyhola uRamaphosa ngokusasaza amajoni ngenzame ke zokufumana inkxaso kunyulo. Malema ke mbukeli ume ngelithi uRamaphosa uthumela la majoni esazi mhlophe ukuba aza kubulawa. Kule veki ke uRamaphosa usasaze amajoni amalunga nama-3,000 kwimpuma ye-DRC njengenxalenye ke yombutho wogcinoxolo we-SADC emva ke kokuqhambuka kwengxwabangxwaba phakathi korhulumente wase-DRC nabavukeli kweli lizwe. Uzokhumbula ke umbukeli ukuthi inkosi yami selokhu ke lamasosha ombutho wezokuvikela kuleli thelekile eDR Congo kutheke ngolwesithathu olwedlule kwabulawa ke amasosha amabili alapha eNingizimu Afrika. Lamasosha ke ukapteni uSimon Bobe kanye noCorporal Ivan Thabang Simono. Lokhu kwenzeke ngesikhathi umcibisholo okhafula umlilo uhlasela ke enkanjini yamasosha aseNingizimu Afrika khona lapha ya eDR Congo. Kanti ke mangabe siqhubekela phambili ke ephephandabeni esiphetha ngalo namhlanje sibheka iphepha Isolezwe. Lona ke elifolosa ngesihloko esithi kuphume isidumbu amasoka eficana entombini ngeValentines. Mbukeli udaba koluhlungu kakhulu lolu kwazise phela ngolwesithathu olwedlule bekuwusuku loyithandani kuleli lapho khona ke abahlekisanayo bekhumbuzana ngothando lwabo. Singasho nje sithi indlela yokuvuselela uthando lwabo. Mbukeli ngeshwa ke kulolu daba lezi insizwa zinqwamane lapho bezithi khona zombili ziyobona umuntu eyithandana naye. Kuthe mangabeke zifika zathola ukuthi ayi zibhanqwe intombi eyodwa, akuzange kwehle kahleke lokho kuzona zombili. Ngaleyo ndlela kwasuka ke sinamathambo kwabonga phansi nongaphezulu. Sikhuluma nje omunye ke walezi insizwa useliflathele elimagade ahlabayo kwazise ubeke seshona ngesikhathi etholene phezulu nembangi yakhe. Sithanda nje kwedlulisa amazwi enduduzo emndenini yabo mbukeli. Kwaze kwabuhlungu mbukeli, yini ubhubhele uthando. Kubuhlungu kakhulu ukubona iziganeko ezinje wena Mamtshali nawe mbukeli, ingakumbi kaloku ngosuku lweValentine. Into ke esiyikhuthazayo kukuba xa umuntu ephoxekile ngenxa yothando akafanele agqibe ekubeni enze isigqibo esiya kuphelisa ubomi bakhe okanye esichaphazela ikamva lakhe ixesha elide. Kodwa hayi noko nathi mabhinqa ngaske nje iloyalty ibe phambili kwi-relationships. Xa ubona ngathi uyabhideka, zikhona ii-programs ezikhoyo, zikhona nee-therapy sessions ongathi uyazingenelela. No-South African Depression Anxiety bakhona xa ubona ingathi kukhona izinto ezikuxakileyo ukwazi ukuthetha nomntu. Kodwa kubuhlungu mani, I can imagine esi siganeko uzofumana kuthiwe mhlambe baza bobabini bephethe izipho kanti bagagana. Ibuhlungu kakhulu into yobana khona umphefumlo othe wabe kanti uyaphela. Siziqwela ke siziqongqotha ngelo hlobo beziphala phambili kumaphephandaba. Ukhumbuza nje mbukeli, siqale ngalo iphephandaba iSunday Times, salandela ngephephandaba iThe Star, saziqwela siziqongqotha ngalo iphephandaba le-Isolezwe. Okwamanje ke mbukeli sothi ke qu eyitolo emva kwekhefu sizobe ke sesibuya. Sibambe ngazo zozibini mbukeli, sasibukele apha ekhaya jikelele. Ugcina ke impilo yamazinyo kubaluleke kakhulu mbukeli, njengoko imiba yamazinyo kunye nentsini ingakhokela kwiintlungu ezinganyamezekiyo kunye ke neengxaki zempilo yomlomo kabalala. Kuyona ndlebe ke kunye nogqirha wamazinyo uGqirha Soyama Hako siza kuthetha ngeemeko ezixhaphakileyo zamazinyo, amanyathelo okukhusela kunye nokubaluleka konyango lwangexesha. Masikubulise Gqirha, sikwamkele enkqubeni. Sibambe ngazibini ngokuba ube nedinga nathi namhlanje. Ndiyabulisa Kholosa, enkosi kakhulu. Kubulela thina. Gqirha, ungakhe nje usixelele ukuba xa sithetha nge-oral hygiene sithetha ngantoni? So xa sithetha nge-oral hygiene sithetha ngempatho yokuziphatha kwakho komlomo, ukuhlamba kwakho kwamazinyo. Ezi zinto kuye kuthiwe uzixelelwe ukuba funeka ubone ugqirha wakho kabini ngonyaka for uba ukwazi utshekha izinto ezenzekayo emlomeni wakho. Usathetha ngezinto so lilonke ungaqhubeka gqirha? So lilonke nje yonke loo nto zizinto nje ezinokwenzeka apha emlomeni wakho, malunga nokuziphatha kwakho konto emlomeni. Usathetha ngendlela yokuziphatha emlonyeni wakho, ndiyafuna ukuqonda into yobana zeziphi mhlawumbe izinto ezinothi zenzeke kumlomo wakho uba ngaba mhlawumbe impilo yakho yokugcina amazinyo ayikho ntle. Njengoko usitsho gqirha into yokubana uyakwazi into yobana undwendwele ugqirha wamazinyo kabini enyakeni, zeziphi ezinye iindlela zokugcina impilo yamazinyo intle? Okay, ndizoqala kwinto yokubola kwamazinyo uba ingaba ikhozwa yintoni. So siyayazi sonke ukuba siyaxelelwa ukuba funeka sibrashe amazinyo wethu kabini ngemini, ekuseni masivuka nasemalanga xa silala. Loo nto ithethelwa ukuba uhlale amazinyo wakho etliniwe, because ikhona into esiyibiza ngokuba yi-plaque that builds up lapha emlomeni wakho after utyile okanye after ixesha elide ungabrashanga amazinyo. IiColgate ezi zithe ziyinto sibrashe ngazo ezine-fluoride zizo ezitsho zinceda amazinyo wakho, amazinyo wethu ehleli omelelele, and also ancedisa nokusuka kweplaque. Iplaque lena ke, xa ungahlamba amazinyo, ithi ihlala apha emazinyweni wakho, i-build up, ikhoza amazinyo abole. Ekuboleni kwakho amazinyo ke, zikhona iindlela ezininzi esingathi silungise ngayo loo nto, eziquka ukuwafilisha, ukwenza ii-root canals nezinye izinto. Then siyacetyiswa ke thina sonke emakhaya ukuba sibone ii-dentist zethu at least two times a year. The reason for that, it's because zikhona izinto esithi singakwazi ukuzenza thina xa sisemakhaya. Umzekelo, xa sibrasha sithanda ungabrashisisi phaa emuva naphakathi kwamazinyo, so loo nto ke i-dentist iyakwazi ukuthi ikuncede ikubone ingxaki ingekafikeleli kwiqonda loba funeka izinyo olikhuphile, because ngamanye amaxesha amazinyo ayabolabole kufikele kwiqonda lokuba awusakwazi nolilungisa ke ngofuna likhutshiwe. And ndiyayazi ukuba akekho umuntu ofuna ukhupha izinyo lakhe. Siyafuna ukuhlala sonke sikwazi ukungoma, sizokwazi uba unto ujongeke ebantwini. Usathetha malunga nenkqubo abantu abangathi bazithabathe into yokubana bakwazi into yokubana kulunge, because omnye umba endiwubonayo ngumba we-flossing. Ndiyathanda, gqirha, into yobana usinabisele kakhulu nangendlela mhlawumbe enceda ngayo, ingakumbi umntu xa ezofumaniseka into yokubana utyile, kwaye umntu xa esendlini yintoni mhlawumbi angayisebenzisa? So ndingakhuthaza wonke umntu emakhaya ukuba bazithengele ifloss. Zinintsi ke iindidi zefloss. Ungathi uyojonga kwizitolo ezifana nooClicks, whereby uzofika zininzi. Kukho ezi what do they call them? But zininzi. Xa ufika kwaClicks nje, ufika ubuze, then bazokubonisa, because ifloss inceda kakhulu ekukhupheni ukudla oku kuhlala phakathi kwamazinyo. So uyokhumbula xa usitya nawe phaa emakhaya, uthi ufike ngezinye imini xa uluma inyama, ufike ihleli apha phakathi kwamazinyo. Sometimes uyayiva, sometimes awuyiva. So leyo ke uthi ungayivanga, itsho ihlale ibolise izinyo apha phakathi kwamazinyo. So yile nto ke sikhuthaza wonke umntu emakhaya ukuba asebenzise into ekuthiwa yifloss. Ayikho ke enye into endingayicebisa ukuba singayisebenzisa ngaphandle kwefloss, because abanye abantu uyofika mhlawumbi besebenzisa irhali leyo, itsho ke ngoku ikhoze ii-damages ezintsinini zomntu. Bendisazoya kuyo okanye loo nto, gqirha, into yokubana omnye uzawuthi, hayi, mhlawumbi andizuya evenkileni ndiyothenga iinto zefloss, likhona irhali, likhona iplastiki, kodwa ndiyabulela into yobana uyatsho into yobana loo nto ingenza idamage kwiintsini zakho. Ungaba nje ungasithi qabaqaba ngolwazi nangeendlela zonyango ezinokuthi zibe khona kwiimeko ngeemeko ezithile zamazinyo? Masithi mhlawumbe omnye uyaqaqanjelwa lizinyo, omnye lephukile. Ingaba mhlawumbe xa sijonga inkqubo yonyango ihamba njani? Inkqubo yonyango kwamazinyo inabile kakhulu. Iyaxhomekeka ukuba yintoni ingxaki ezinyweni. Yile nto ndiye ndithi abantu bayathanda ukusifowunela okanye basiteksele xa besazi, bathi, "Eyi gqirha, ndinale nto, nale nto, nale nto." Ndidla ngocebisa abantu ukuthi baye to the nearest dentist, reason being awukwazi uzibona ezinye izinto with your naked eye okanye ngokuba umntu akuxelele. So sidinga izinto ezifana nee-X-ray, X-ray leyo ethe isixelele on how i-depth of i-caries ezilapho, ukubola kwezinyo okanye ingxaki yezinyo, because sometimes izinyo liba right nje, lingaboli, lingabi nanto, but liqaqambe due to different reasons. So ndizoqala ke ngokubola kwezinyo. Ukubola kwezinyo, like besisitshilo ke, kungakhozwa kungaxoxi kwakho kabini ngemini, especially uma ubotya. Kukhozwa ke nokutya into eziswiti kakhulu for the longest like for i-duration eninzi. So xa libolile ke izinyo, uyakwazi ke ulifilisha, uye kugqirha wakho, depending on the depth of ukubola kwalo. It's either ungalifilisha okanye ungenza into esiyibiza ngokuba yi-root canal. Then sinayo into eba esiyithi sensitivity, eyikhoze mhlambe ungaphathi kakuhle umlomo wakho, kukhoze iintsini zakho zidumbe. So kulapho ke kuye kufuneke uyokwenza into esiyibiza ngoba kukuklina kwamazinyo kugqirha, uncedakale ukukhupha konke awubabumdaka kuphakathi kweentsini nezinyo, njengoba siyazi i-toothbrush yethu xa sibrasha ithanda ungafiki kwazaa ndawo. Then okunye ukuncedo, abantu xa bedumbile, bayathanda ukudumba because of ukubola kwezinyo. Uye uphinde uye kwi-dentist yakho ezothi ikucebise kakuhle ukuba uzokuthini. Normally we prescribe i-antibiotics, then after i-inflammation iphelile sithi ke ngokuba akaphinde abuye, either siyalikhupha izinyo okanye siyalinceda. However, sidla ngocebisa ngokuba ukhupha kwezinyo is the last option esiyenzayo. Siye sizame ngokulinceda ngako ngoko enzeke ukuba abantu bahlale bekwazi ukutya emakhaya. Yazi sinengxoxo nje wena gqirha, nam ndiyarealize ukubaluleka komlomo because yonke into iqala emlonyeni yehle iye esiswini. Kutsho ukuthi ke nantoni na oyifaka emlonyeni wakho inokubangela mhlawumbi into yokubana kunwenwe nezinye izifo besides ke mhlawumbi izifo ezawuchaphazela umlomo. Ndiyafuna gqirha into yokubana usinabisele mhlawumbe ngendima ukutya ekuthi ikudlale kwindlela yokuphila. Ingaba udlala eyiphi indima ekugcineni impilo yethu yomlomo incomeka? Kuba sikhula sasikhuzwa kakhulu xa sitya iswiti, kuthiwa yeyi ungatya iswiti amazinyo azawubola. Kwaye gqirha ndiyafuna enye into oyikhankanye, into yokubana umba wokunuka komlomo, ufumanise umntu uyagqushalaza, akakwazi nokuthetha kakuhle ngabantu, ivumba liyatsho. Ingaba mhlambe loo nto ibangelwa yintoni kwaye zeziphi mhlambe indlela lo mntu lowo anokuthi ancedakale ngazo? Okay, indima yokutya esityayo ithatha inxaxheba enkulu kakhulu kwa emlomeni wethu. So izinto esizityayo ke siye sicetyiswe ukuba sitye healthy, nangogqirha ke ukuba sitye healthy. Mna into endidla ngoyitsho, ndidla ngokuthi sonke mos siyazithanda into ezimnandi, siyazifuna iswiti, siyazifuna ichocolate, but we should avoid having that for a longer duration. Umzekelo, if ungumntu othanda izimuncumuncu, ndingacebisa umntu just have it once a day instead of unto uyitye throughout the whole day, yabo, because into eyenzekayo apha emlomeni wakho xa umane usoloko usitya azaa nto, i-pH yakho iyanyuka, ii-carbohydrates ziba ninzi, zezi zithi zibolise izinyo. Then zinintsi ke ii-causes eziyinto ezilida to uba umlomo unuke. Eyokuqala kungaxukuxi kakuhle, njengoba besesithethile, ungaphathi kwakho kakuhle umlomo. Eyesibini would be izinto esizityayo, yabo. It might be something systemic inside whereby laa nto ingaphuma ngaphakathi, ungabaxukuxi. Omnye uzothi ndixukuxa oko kodwa ayide iphele ukunuka komlomo. Kulapho ke siye sicebise umntu adibane nogqirha wakhe enzeke kuzozanywa ufumana into isizathu soko. So then after that again buyele kulaa nto yokubona i-dentist yakho two times a year, which is every 6 months. Inceda kakhulu eku-avoideni izinto ezinjalo. Benifuna nje uqonda ke kodwa ngenxa yexesha into yokubana cause kune home remedies abantu abazamayo, banye basebenzise mhlambe o-turmeric, basebenzise o-charcoal, basebenzise ke nezinye izinto ekuthiwa mhlambe ezenza amazinyo abe mhlophe. Beningafuna uqonda gqirha into yokubana mhlambe ingaba ezi safe kangakanani na, kodwa ngenxa yexesha sawuphinde futhi ke sibe nodliwano-ndlebe olumila njalo. Masibambe ngasibini gqirha Soyama ngokubana usinabisele kule ngxoxo ibaluleke kangaka. Ube nosuku olumnandi. Ndiyabulela kakhulu Kholosa, enkosi. Right, mbukeli, lo besithetha naye nguye ugqirha Soyama, ugqirha Soyama Hako, ongugqirha ke mbukeli wamazinyo, nobesixelela banzi ngempilo yoko kuchaphazela umlomo, ingakumbi ke xa sijonga emazinyweni. Masiliqhwike mbukeli, sibhatale amatyala. Qiniseka ugungqi, kuninzi sikuphathele kona. Bakwethi iyakhuluma imvelo. Zithi inkanyezi nenyanga buzani thina sikubona konke ukukhohlakala okwenzakala ngobumnyama. Zithi abantu benza okubi ebumnyameni ngoba becabanga ukuthi ababonwa, kanti thina sikhona sibhekile. Sokukuthi abenzi besenze sibi sisuke singababoni kahle ngoba ukukhanya kwethu akugqamile. Sathi isibhakabhaka mina ngiyabaza abenzi besenze sibi, ngibabona ubusuku nemini. Noma ngingababonanga kahle ebusuku kodwa emini ngibabona kahle ngoba ukukhanya kwelanga kusuke sekugqamile. Sathi wena langa ubafice ekuseni sebegqoka isikhumba semvubu ngomSamaria abalungileyo. Ungamangali mawuze umsindo wale nyoni mawuqhamuka ekuseni. Zisuke zibabazi isehlakalo besenzakala ngayizolo ebusuku. Sathi ubabona behleka njengoba sekukhona wena. Ebumnyameni ekusithekeni kuningi okwenzakalayo. Kukhona abathuma beguqa phansi becela amandla okuphila kusomandla. Abanye babe begaya imithi yokuqeda ukudla okwenzakala empilweni zabanye. Abanye abantu mina ngiyazi nesikhova singangifakazela. Sathi namhlabathi ziningi idumbe efuneka ezanyamalala ngoba zagqitshwa ngaphansi kwakho kanti wena unoni yini. Wathi umhlabathi isibhakabhaka ungangibeki icala. Uthi anginone kanjani makukuthi kufa kunginika idumisa labantu sesibolile. Phela labantu kuningi abakwenza besaphila ngaphezulu kwami, bathi bafika ngaphansi kwami ukuphila kubase kubaqedile. Ingakho ngigcina ngayigcinanga nemphefumulo yabo ngoba nayo isuke isingcolile. Kuqhamuka umoya isuvunguza ngamandla. Uthini ngixolele bakwethu manigizwa ngifunguza ngamandla, ngisuke ngilwisana nalemphefumulo engakutholanga ukuthula emhlabeni. Lalelani mina ngihambile ngizulile ngibonile. Bengike ngathi ukuvunguza ngalunguza ngaphathi komzimba womuntu. Abanye babona bemhlophe ngaphandle umbala kodwa ngaphakathi inhliziyo zabo zimnyama. Abanye babona behleke bemamatheka ngaphandle kodwa ngaphakathi inhliziyo zabo ziyakhala. Bengike ngathi ukuvunguza ngalunguza nangale koParliament. Ngafica umphathi wesizwe okhuluma ngokuthi uzovula amathuba omsebenzi evulela abantu abasha. Kodwa uma ngilibele ngizula la esithubeni ngihlangana nabantwana abaningi abahlezi emakhoneni abathi bona baqedile umatikuletsheni. Bonke bakhala ngemali nomsebenzi ongatholakali. Abanye bagcwele umgwaqo bazama ikhambi lokuvika indlala. Sathi sihlahla nxolise bakwethu. Mina ngisuke ngingaqondile ukudala udweshi ngokukhiqiza iphepha lempilo lakhe ngomfanekiso wami kwemali. Ngisuke ngifuna ukunikeza abantu ukuphila. Okusho ukuthi naleli phepha lisuke lifikele ezandleni zabantu abangalungile nabantu basuke balisebenzise ngendlela engalungile. Namanje ngiyamangala moya okhuluma ngabantwana abahlezi emakhoneni abaqedile umatikuletsheni kubeni babhalele ephepheni lakhe ngomfanekiso wami. Mina abantwana engibazile ababahlezi la ngaphansi kwami abethemela uthunzi lami. Lathi langa mina ngiyabazi labantwana abahlezi ekhoneni. Bangithamela usuku lonke bejikeleza nami baxoxa udaba olungapheli ngibalalele ngize ngiyosithela. Kwase kuqhamuka amafu. Wathi sifakaziseni nathi bakwethu noma sinokunyamalala kodwa sinokube sivakashe ngamanye amalanga. Wathi wena sihlahla ungamangalo wedwa kulabo bantwana abahlezi lapho ngaphansi kwakho. Uma sethatha intambo bophele egatsheni egaxa emqaleni. Labantwana kuningi ababhekene nakho empilweni masebeqedile esikoleni. Wathi ubabona behleka lapho ngaphansi kwakho. Imicamelo yabo isize yaphenduka inkongozilo inyembezi igcina ababele inyembezi abazikhala ubusuku bonke uma becabanga ngempilo. Kwase kufakaza ulwandle. Lwathi busani mina ngokukhala kwalabantwana ngoba inyembezi zabo zakhe ngomfanekiso wami nazo zinosawuti njengami. Lwathi mhlabathi ungamangali moza amaconsi amanzi eqathekela ngaphezulu kwakho. Kusuka kwinyembezi zalabazali abakhala ngengane zabo uma ziqeda kuzibulala mhla sisinda ukuphila. Lwase liyabuza ulwandle. Lwathi nokufa kanti awukhathali ukuthatha abantu emhlabeni. Kwathi ukufa landle ungangibeki icala. Mina ngisuke ngithatha abantu esebekhathele ukuphila nabantu asebephelelwe insuku zokuphila emhlabeni. Kodwa bakhona engibajikisa kumina. Omunye ngimjikise sengimthathile ngambisele ekuphileni. Inhliziyo isimsindi igcwele amagqubu nenzondo ngoba akhala namathuna. Athi akhathele ukugcina abantu abangena kuthula endaweni yokuthula. Bakwethi yakhuluma imvelo. Sunny Boy imbonge ejulile lo. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. U-Odwa Bungu uyiciko elingumbhali wezincwadi inkondlo liphinde-ke libe umqondisi wenkampani ezokushicilela kanti-ke lidabuka eMdantsane e-Eastern Cape. Uthando lokubhala lwavukuzeka kuye ngaphakathi ebuncaneni bakhe ngenxa yokuthi wabe nengqinamba yokukhuluma echazwa ngokuthi ukuba namalimi. Nakuba ahlangabezana nengqinamba eyithileke ngesikhathi ezama ukushicilela umsebenzi wakhe, kepha ekugcineni washicilela ngempumelelo izincwadi okukhona kuzo ezinezihloko ezithi To Tame a Loving Heart, Diluted, Doubtless, Not in My Wording and My Sister's Thoughts. Namhlanje ke sitheka simmeme uOdwa lapha ekhaya jikelele ukuze sixhumane naye ke nje ngocingo asixoxele kabanzi ngencwadi yakhe ehlabahlosile esihloko sithi My Sister's Thoughts. Odwa, sikubingelele sikwamukele ekhaya jikelele. Molweni sesiwami, kunjani namhlanje? Siyaphila, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Yini lena egqugquzele ukuthi ubhale ngalezi izinkondlo ikakhulukazi lezo ke eyigxile kakhulu ekuzamukeleni komuntu siqu kanye nje nokubhekana nokwahlulela umphakathi? Eyona nto endenze uba mandibhale ngazo ezincwadi yilento yokuba zininzi izinto ezenzeka kwii-community zethu. Oye ufumaniseke uba abanye abantu bayacinezeleka yabo ngokwezinto ezenzekayo. So ke ngoku ndiye ndadicide mna ukuba for uba ke ngoku mandithethelele aba bantu bangakwazi ukuzithethelela bona, mna mandisebenzise usiba lam ndibe yivoice yabo ndibathethelele ngepeni yam nephepha. Odwa, uthemba ukuthi ke mhlambe ke abafundi bazoyithatha kanjani imiyalezo yakho yalezi inkondlo kanye nemizwa nje evezwa ezibongweni zakho? Abafundi bona ininzi into abazayifunda kwezi ncwadi because akade nami i-aim yami xa ndibhala andibhaleli uba mandibonwabise qha abantu, kodwa ndibhaleli uba abantu mabafunde izinto ezininzi. Umzekelo kule ncwadi yona ithi Not in My Wedding, Into eyenzekayo kuyo ndithetha ngento yothintitha, ndibafundisa about my personal story ngokube ndikhule ndiyithintitha, and then ke ngoku how I overcame that problem. And then lena ithi My Sister's Thoughts, it's just incwadi that's fighting for amalungelo abantu ababhinqileyo. In a way, yes, and it restores i-dignity kwane-identity yomuntu obhinqileyo, and it also teaches them self-love, self-respect, and also to appreciate oneself, because abantu ababhinqileyo aba-appreciate kule society siphila kuyo. And kubaluleke kakhulu ke odwa ukuthi vele ukuze abantu baqale baku-appreciate noma bakuhlonipha, kufuneke wena njengomuntu uqale uyihloniphe, uqale wena uyi-appreciate. Encwadini yakho ke ethi Divorce khona ngiyabona ukuthi ubuhlungu besehlukaniso nokuba umzali ongayedwa, i-single parent, kuyavela. Ungakwazi yini ukusixoxela nje ngey'ngqinamba oye wabhekana nazo noma ke lezi e-inspire zagqugquzela le nkondlo? Into ye-divorce ne ayonto lula, especially for abantwana, because ewe yona iba buhlungu phaa kumzali, kodwa iba buhlungu kakhulu apha kwabantwana, because abantwana basebancinci and aba-understand uba kutheni tata nomama yabo bengesekho together. So ke ngoku iye laa nto leyana uyifile, because uye ukhule under umzali omnye ne, and umbone ke ngoku olu hlobo asokola ngalo umzali wakho, ihlobo atsala nzima ngalo, because omnye umzali akabikho yena. And ke ngoku laa nto yabo eye-fight iye ikuchaphazele kakhulu wena ungumntana, and then indlela ozawukhula ngalo ke ngoku uzawukhula unayo la anger nala hate phangaphakathi kuwe. But at the same time, as you grow older ke ngoku you understand the reasons why yabo kubakho into ezifana ne-land divorce apha ebomini. And wena odwa ngisho nodokotela bengqondo, ama-psychiatrist, ama-therapist, baye baluleke ngokuthi engathi ine case ye divorce abazali bangakwazi ukuthi bahlale phansi, bakwazi uku-co-parenta, ukusebenzisana ukuze kukhuliswe izingane, ngoba nabo begcizelela ukuthi lokho kuyikhahlameza kakhulu izingane. Esithemba ke okuyinto ke ethembekayo ukuthi uma mhlawumbe abazali bekwazi ukuthi bahlale phansi basebenzisane, izingane yize noma zibabuhlungu inhliziyo ukuthi abazali abasekho together, kodwa ngenxa yokuthi kunoxolo, kune-harmony, babambisene kahle ekutheni bakhulise, kungenzeka lokhu ukuthi kungabi worse kakhulu enganeni. Iy'nkondlo zakho-ke ziqukethe umyalezo nje onamandla noqinisayo. Umsebenzi wakho uthinta kanjani-ke izingxoxo ezimayelana nokuyithanda kanye nokuzethemba, njengoba nawe ubushile ukuthi ikakhulukazi abantu besifazane aba-appreciate kakhulu, mhlawumpe ithinta kangakanani-ke izinto ey'fana ne-self-confidence kanye ne-self-love? Okay, kule ncwadi lena bengisambe ibhala ne ithi My Sister's Thoughts, ikhona imibongo phayana endiye ndayibhala ozawufumaniseka uba I'm talking about beauty ne. Ndithi phayana xa ndithetha ngento eyobuhle uba andiyifuni into ye laa nto kuthiwa yi-artificial beauty, obabuhle obenziwe ngento ezifana ne-makeup, into ezifana ne-weave, into ezifana kwale-nails, because ikwazi ezaa zinto eziya when women can't afford them, ezibabangela uba mabe depressed, umntu angazithembi, umntu angazithandi, because kaloku uye acinge yena uba ubuhle bakhe depends on ezaa zinto. Kanti umntu ifuneke afunde ukuzithanda with or without them. Andithi uba mazinganxitywa, all I'm saying is umhle without them, noba uphinde wazinxiba still uzawuba mhle. Ubuhle is something that's within you, ayonto that you can get from materialistic things okanye material things. And zezaa zinto ke ngoku eziyana that make abantu ababhinqileyo uba mabalwe amongst each other. Because if mna, let's say I was a woman and I'm wearing a weave eye-10,000 and there's another woman who's wearing a weave eye-1,000, ithetha loo nto somewhere somehow sizawudelelana, sizawujongelana phantsi, because mna xa ndinxiba eye-10,000 it means that I have more money and ndiya-afford, so ndizamjongela phantsi lowa yena that has i-weave eye-1,000 rand. Okanye on another case, lo une-weave eye-1,000 rand yena ne uzawukwazi uba ke ngoku maka-hate against mna, kuba mna ke ngoku that I can afford more. and start talking things uba mhlawumbi maybe ndinee-blessers or maybe ndithwele, bla bla bla, zonke lento ezanto. And wena odwa ziyasabalala kakhulu ke lezo zinto lezo. Wathi nje uba nenkecane encanyana, imali encanyana, bese kuthiwa ke hayi ke impela usuthwele. Sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho odwa, sibonge kakhulu, sikufisele nje nosuku oluhle. Nathi siyabulela kakhulu, nani libe nosuku oluhle. Lowo yebo, lowo ke bekuwu-Odwa Bhungu, umbhali wencwadi enesihloko ke sithi My Sister's Thoughts, exoxa nathi ngalokho ke abafundi abangakuthanda encwadini yakhe. Mbukeli, sesifikekele ekupheleni kohlelo lethu ke namhlanje la ekhaya jikelele ku Monday Morning. Siyabuya kusasa ngolwesibili ngesikhathi esifanayo. Ewe, siyabuya mbukeli, masibuye sikunye siphelele, senithanda ngothando olungangolwandle. Chosi.